Bilbek Melis Beşeva Ulut'un şunlar farklı adamlarıyla şu atanlar sizlerine aman esen bol sene 100 yıl yaşasa da az deb esepteymiz. Tuğanlarga çoğun jogotуу. Beşeva erkem 88'e ketip ajырап bugün koştaşıp atабыз. Çılıgı komünistlerden biri bizdin partiyamыздын түптөргөн 1993 жылы кайрадан жандандырган кишилердин бири болгон. Бул өзүнүн жаратылыштан болот. Мен да ойлойм элем, эгерде биз ушул киши болсо колубуз тазараак болот. Кайрылып тең бөлүшкөнгө даярбыз. Көңүл айтабыз, айла жок экен да. Биздин партия үчүн ушул кишилерден чоң жоготуу деп эсептейм. Кош бол, Beşeva. Hurmatlı ağayın tuğanlar, bizim Beşeva ağamızı hakkı yolda uzat gelgenler. Biz Beşeva ağanın tüymülesi, tuğanları müdürüyle çoktallıklar bugün şunda işten ayrılıp yatkanımızda kavurgamız karışıyor. Ana jigitler gelgile, yaşlar gelgile. Jet yürekten de ruhlar toplar. Jerge koymayalım, kol kola verin de yürekten, kol kola verin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Allah subhanahu wa ta'ala okulan Kur'an ayetlerinin savabını uşul dünyadan imanı menen ötüp eşken bu musulmanlardan katarına varıp koşulgan Akun oğlu Beşeva katarına bağına bağışladık.
Kuday Taala jatkan jerin jayluu kılgın, toprağın torqa kılıp artın gayrıluu kıl. İmanın salamatta kılıp Kuday Taala uşul dünyada pendeçilik kılıp getirgen katalıkları, günöleri olsa Ramazan ayının şarabatı menen Kuday Taala özün geçirip darajaların götürüp esep kısapların jengil kılıp jayın Kuday Taala özüngün beyişinden orun bergin ya Rabbal alamin. Артында қалған бала чақаларына, урық туғандарының бардығына сабырдуулық берген, артындағы бала чақаларынан Құдай Таала ел үшін қызмат қылған азаматтардың чыңшын Құдай насип қылған. Аллахым ушул жерде қадам таштап атабыздың арбағын сыйлап келген ар бир инсандан өзүң разы болгон. Аллах субханала таала атабыздың арбағын разы кылып Құдай Таала өзүңдүн бейишиңен орун берген. Аллахумма раббана атина фид дунья хасана وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين.